Amigos, justo detrás de mí la entrada al famosísimo bosque de bambú de Arashima. Y amigos, ¿por dónde empezamos? A ver, la gente hay demasiada. Nosotros llegamos 7:30, casi las 8 y estaba bien para tomar unas fotos. Pero ahorita ya vamos de salida, son las 12 y está atascado. La gente sigue llegando, así que tomarse fotos buenas va a ser complicado, no imposible, pero sí tienes que tener paciencia. No solamente es el bosque, también hay varias cosas que hacer. Hay miradores, hay muchos templos. Algo que tomar en cuenta es que la mayoría de estos templos cobran. Los precios que vimos fueron de 400, 500 yenes, pero si quieres visitar uno o varios, pues obviamente es dinero que tienes que tomar en cuenta. Así que amigos, ¿cuáles son las conclusiones de este viaje? Pues creo que sí vale la pena siempre y cuando tengas un plan. Caminar cerca de la naturaleza y por calles muy tradicionales siempre va a valer la pena. Y pues también puedes darte una vuelta. Hay artesanías, lugares para comer, cafeterías y además es muy fácil llegar desde la estación de Kioto. Así que ya lo sabes.